tunnustamist on palju, sellepärast ma võtan spikki ette. Ja tunnustamine tegelikult asi, mida me peaksime tegema iga päev ja mida me ka teeme iga päev, isesi kas me mõtleme selle peale. Ja tunnustamine, see, mis me siin praegu ei ole, elutööd reedne, koostööpartner, aasta töötaja, aasta õpilane. Ja veel mõned, et see ei ole selline asi, et on aktus, direktor on kuskilt saanud need nimed, ütleb need välja ja siis ongi just kui direktor jaganud tunnustust. See ei ole üldse nii. See, et need nimed siin on, see on iga ühe panus meist. Iga üks on selles osaline. Iga üks tunnustab need inimesi. Ja läbi selle ta saab tegelikult ise tunnustatud, sest ta on pannud teisi tähele kohe pikema aja jooksul kui lihtsalt üks päev ja üks hetk. Ja on pidanud seda nii oluliseks, et teistele jagada. Et see on tegelikult see tunnustamine. Kõigepealt elutöfeemia. Elutöfeemiaga on nii, et sellega kaasneb alati üks münt. See on pisikene, aga sellest on see kullast. Siin on peal see nimi elutöfeemia aasta läbi laianduskoor. Ja kauaaegse tulemusliku töö eest ja seoses ja Eesti Vabariigi 100. aastapäevaga on elutööpreemia seekord määratud meie kauaaegsele köögiviljandusõpetajale Tiina Paasikule. Kool, iseäranis kutsekool, ei saa tegutseda ilma koostööpartneriteta. Ja meie kõige olulisemad koostööpartnerid on alati olnud praktikaettevõtted. Kindlasti mitte ainult, aga tõesti kõige olulisemad. Ja see kord see läheb ettevõttele, keda või mida, jah. Ma võib-olla selle ettevõtte järgi nii hästi ei tunnegi, aga meil majas liigub alatihti ringi selline inimene nagu Ulve Kangro ja see on tema ettevõtte, meie hästi hea koostööpartner, osaühing Ullaline. Ja Ulvega vist on samamoodi, et ta on kuskil teiste samatähtsate toimetuste juures. Aga temal on lisaks siis augiljale see ilus kapsavissikarva vihmaari ja kindlasti tuleb talle meelde tuletada, et ta sellega jalutama ei läheks parki puude ja põlsaste ja lillede vahele, sest muidu ei liia mitte keegi teda pärast sealt üles. Edasi. Aastatöötaja. Ja aastatöötajaga on nii, et me lisaks nüüd sellel inimesele, kes on tõesti meie kõigi ühisel otsusel valitud aastatöötajaks, tunnustame ka neid, kes aastatöötaja nominentiks esitati. Aga alustame ikka sellest kõige tähtsamast. Ja ma
kõigepealt loen ette, et kes esitati Anneli Hirmu, Katrin Uurman, Janeli Jork ja Aivo Pedus. Ja meie ühisel otsusel on aasta töötaja. Aivo. Üks märk ikkagi. Annelile õigus. Et, no ma ei tea, seda vaevalt, et nüüd nii kaugelt näha on. Võib-olla näha seda, et see paistab nagu sada. Tegelikult on see õõnagu õpetaja. Ja sellise märki saab nüüd Aivole. Mitte ainult eluteteele pole oluline, aasta koostöökohtne pole oluline, aasta töötaja pole oluline, vaid ka aasta õpilane on oluline. Ja aasta õpilase kandidaat oli meil päris mitu. Kõik meile väga hästi teada ja tuntud. Ja aasta õpilane saab nüüd tõesti selle Kärpina aianduskooli hõbemärgi ja otsustasime, see ei ole mitte nii, et meie direktor otsustasime, vaid meie siin otsustasime, et aastaõpilase auknimetuse pälvib Jaanu.
aasta õpilase nominentide väärikates omamoodi tunnustust ja nemad saavad tänu kirja. Kersti Sagin. Olnud kolm tublit inimest. Liane Mäesalu. Ilmselt ta ei ole tunnis, aga teeb kuskil mujal õpetaja tööd. Jaanika Mädimäe. Ja kui nüüd vaadata seda teist otsa, ehk kui üks ots on see, et need õpetajad, kes on umbes 100 päeva teinud seda tänuväärset tööd, et kes siis meie majas võiks olla seal teisel pool otsas, kes on teinud kõige rohkem aastate poolest? Kes on praegu ka meie õpetaja veel? Et kui me täiesti absoluutnumbritest rääkima hakkaksime, siis oleks kindlasti Malle esimene, ma usun. Aga nendest, kes meil veel praegu täna õpetajad, on selline Arvi Lepiske. Tema saab kahe täis 40 aastat aianduskoolist töötamist. Täna selline päev, kus meie kooli kauaaegne õppemajand juht palju-palju varasemast ajast kui mida üldse midagi aianduskoolis teha. Urmas Naglad saab täna 80. Tunnustamisi oli veel, aga nendega nüüd jätkavad mõne osemed teised inimesed.